Soy Matuca Cerviño, odontóloga especialista en armonización orofacial y vicepresidenta de la Sociedad Odontológica Española de Armonización Orofacial. En este curso aprenderás cómo devolverle la armonía y la función a tus pacientes. Te razonaré toda la legislación para que puedas estar seguro a dónde llegar con la práctica de esta disciplina. Te enseñaré las marcas disponibles en España, las distintas diluciones posibles, las dosis, los puntos exactos de inyección para resolver cualquier patología de nuestra competencia, que aunque no lo creas, es mucho más que el bruxismo. Es también la sonrisa gingival, la sialorrea crónica, el síndrome de Frey, la neuralgia del trigémino, entre otras muchas. Inscríbete ahora y devuélvele la salud a tus pacientes.